Nous accueillons chaudement à notre présentation de la troupe de théâtre universitaire de l'Université de Sherbrooke pour une représentation que vous allez voir inusitée avec une troupe talentueuse, douée, un synonyme de talentueux, je ne dis pas rare, qui va vous mettre sous vos yeux une histoire tout à fait charmante que l'on a revisitée plusieurs fois de Shakespeare, mais cette fois-ci, vous allez voir, c'est très spécial et vous allez sortir de là, je crois, émerveillés, puis avec une nouvelle idée en tête. Espérons-le, en fait, que vous aussi, vous allez vous dire, ah, ça me tente de faire la troupe, peut-être, parce qu'il y a toujours de la place pour tous dans la troupe, comédiens, comme assistants techniques, assistants au décor, etc. Alors, pour la présentation, nous vous demanderons de ne pas prendre de photos, ni de vidéos pour les projections. Puis, vous allez voir, les costumes sont assez, pour le moins dire, dénudés. Donc, il est important de ne pas prendre de photos. Alors, c'est pourquoi, avec l'appareil photo, moi ou une de mes collègues va vous arrêter, va vous dire d'arriver. Alors, c'est ça. Il va y avoir une entracte, après l'acte. Puis pour le reste, vous allez voir, la troupe de comédiens sont fébriles, ils ont hâte de faire tout devant vous, ils ont travaillé fort, ils ont travaillé depuis septembre, alors avec le doué metteur en scène Maximus. Alors sur ce, nous vous souhaitons un agréable spectacle. Mais du sperme fatal des princes ennemis sont nés deux amoureux que détestent les astres, et leur grande infortune ensevelit enfin avec leur pauvre corps les haines familiales. L'inquiet devenir de leur funeste amour et l'opiniâtreté des fureurs de leur père que rien n'apaisera, qu'un couple d'enfants morts vont 2 heures durant occuper ce théâtre. Et si vous consentez à un peu de patience, nos efforts suppléeront à notre insuffisance. Mon épée, ai-je dit? Voici la vieille Montaigu, le mec qui me nargue en me brandissant sa rapière. Ah, l'infâme Capulet! Ne me retenez pas! Laissez-moi combattre! Non! Pas un pas du côté de ton ennemi. Sujet rebelle, ennemi de la paix publique,
de torture, jette au loin ce cette tempérante épée et attendez l'arrêt de votre princesse courroucée. 3 rixes fratricides pour des paroles en l'air par votre fait, vieux Capulet, vieille Montaigu. On part 3 fois troubler le calme de nos rues et contraint les plus vénérables d'Environ à laisser là leur belle gravité pour brandir dans leurs vieilles mains ces vieilles pertusanes. Que la paix a rongé, séparé les haines qui rongent votre cœur. Si vous trouble une autre fois nous, c'est de vos 2 vies que paieront leur tribut à la paix. Aujourd'hui, retirez-vous, chacun! Vous, Capulet, vous m'accompagnerez. Et Montaigu vous-même, vous viendrez cet après-midi à notre vue Villefranche, le cours de justice, pour apprendre quelle suite il nous plaît de donner à l'affaire. Une fois de plus, sous peine de mort, retirez-vous! Oh, qui a remis au feu cette vieille querelle? Dites, neveu, quand tout a commencé, étiez-vous présent? Ils étaient là, les gens de votre adversaire, à se battre ferme quand j'arrivais. Je dégainais pour les séparer, mais survint alors l'impétueux Tybalt et son épée nue qu'il faisait tournoyer devant son visage en me criant son défi aux oreilles, pourfondant les vents qui n'en souffraient guère. Comme nous échangions bottes et coups, des arrivants, d'autres encore prirent part au combat. Puis ça a été la princesse qui départagea les 2 parties. Oh, avez-vous vu Roméo? Je suis tellement heureuse qu'il n'ait pas été pris dans ce combat. Madame, 1 heure avant que le divin soleil n'ait pointé l'œil aux fenêtres d'or de l'Orient, mon esprit en tourment m'a poussé dehors. Et là, dans le jardin des sycomores qui sont à l'ouest de la ville, j'ai vu votre fils, matinal comme moi. Oh, bien des fois le matin on l'a vu là en effet, grossissant de ses larmes la fraîche rosée de l'aube, ajoutant aux nuées du ciel celle de ses passes. Mais aussitôt que le soleil joua de la terre, au plus lointain orient commence à l'écarter, les rideaux vaporeux du lit de l'aurore, mon triste fils fuit la lumière pour sa chambre, s'y glisse et s'y enferme, toujours seul, clôt ses volets, boucle dehors le beau soleil et se fabrique là une fausse, sombre humeur, qui finira par lui être funeste, si quelque bon conseil n'en chasse la cause. En avez-vous idée, ma tante très noble? Oh non, et je ne peux rien tirer de lui. Mais avez-vous essayé de tous les moyens? Oui, oui, moi et beaucoup d'autres de nos amis. Mais lui, seul conseiller de son sentiment, et mauvais conseiller peut-être le voici. Aussi refermé, aussi impénétrable, aussi insondable, que la fleur en bouton, que le verre en vieux ronge, avant qu'elle ait ouvert ses doux pétales, et puis offrir sa beauté de ses lèvres. Ah, mais que savons-nous d'où lui vient sa souffrance? Nous aurions un désir d'y porter remède, pourtant que nous l'avons de la vie. Oh! Voyez-le qui vient. Veuillez vous retirer, je connaîtrai son mal. Reste C'est donc, rebuffade. puisses-tu avoir le bonheur d'une vraie confession? Belle matinée, mon cousin. Le jour est-il encore si jeune? 9 heures tout juste sonnées. Hélas, les heures tristes paraissent longues. Mais n'est-ce pas ma mère qui vient de partir? Elle-même. Mais qu'est-ce donc cette tristesse qui allonge de la sorte les heures de Roméo? Ne pas avoir ce qui les rend trop brèves dès qu'on le tient. Amoureux? Dépourvu Amour? des faveurs de celle que j'aime. Là! Se peut-il qu'amour si doux d'aspect se révèle à l'épreuve un tyran si rude? Hélas, comment fait-il? Amour, les yeux fermés, poursuivre les chemins où son désir le pas? J'aime, cousin, une femme. Je l'aurais presque compris en te voyant amoureux. Tu vises bien, et celle que j'aime est belle. Qui vise belle cible, mon cousin, la touche vite! Eh bien, tu l'as loupé. Car celle-là ne sera pas touchée par les flèches du dieu d'amour. Elle a de Diane l'âme sage, et est défendue par sa carapace impénétrable, la chasteté. Elle vit sans souffrir des traits débiles de l'enfant Cupidon. Elle aurait fait serment de vivre chaste? En effet, elle a fait le serment de ne pas aimer. Et ce vœu me fait ce mort vivant qui ne vit que pour le dire.
Laisse-moi te guider, oublie de penser à elle. Eh bien, apprends-moi comment on oublie de penser. En rendant à tes yeux leur liberté. Reconnais la beauté d'autres créatures. Mais Montaigu a été frappé comme moi, et des mêmes sanctions en plus. Mais il ne devrait pas être bien difficile pour des vieux comme nous de rester en paix. On vous sait tous les deux des gens d'honneur. C'est grand dommage une aussi longue brouille. Mais, monseigneur, quelle est votre réponse à ma requête? Je ne puis vous répéter que mon enfant est encore étrangère à la vie du monde. Elle n'a pas encore franchi le cap de ses 14 ans. Nous laissons 2 étés se raccornir dans leur gloire avant de décider si elle est mûre pour le mariage. Mais selon le vieil usage, j'offre une fête ce soir et j'y convie bon nombre d'invités que désigne mon cœur. Soyez-en un de plus, hein? Vous êtes parmi eux le très bienvenu. Oh, dans ma pauvre demeure, attendez-vous à voir passer sur terre les étoiles et briller le ciel sombre. À ce festin traditionnel des Capulets, soupe la belle Rosaline, celle que tu aimes si fort, et toutes les beautés fameuses de Vérone. Vas-y, et d'un regard sans préjugés, compare son visage à certains que je te dirai. Je veux te faire voir un corbeau dans ton signe. Une femme plus belle que mon amour. Le soleil qui contemple tout n'a jamais vu son égal depuis l'aube de l'univers. Bah, tu l'as trouvée belle pour l'avoir un jour trouvée seule, mais à elle seule opposée dans la balance de tes 2 yeux. Mais cet objet de ton amour sur ces plateaux de cristal, confronte-le à certaines des jeunes filles que je te dirai, brillantes dans la fête, et tu estimeras tout juste passable ce que tu croyais le meilleur. J'irai, mais non pour voir ce que tu me dis. Je veux me délecter des charmes de ma belle. Ma fille! Où est ma fille? Ma fille! Où est ma fille? Ma fille! Norris! Demande-lui de venir. Par le pucelage de mes 12 ans, je lui ai dit de venir. Youhou, mon adio! Ma coccinelle chérie! À Dieu ne plaise, où qu'est donc cet enfant? Youhou, Juliette! Quoi? Qui m'appelle? Votre mère! Madame, me voici. Que désirez-vous? Oh, ceci. Oh, mais laisse-nous un instant, nourrice. Nous avons à parler. Ah non, reviens! J'ai eu des meilleures. Assise par notre entretien. C'est très bien que ma petite fille est déjà grandette. Oh Dieu, je peux vous dire son âge à 1 heure près. Elle n'a pas 14 ans? 14 demi-ans que je parierais, sauf que je n'en ai plus que 4 et c'est bien dommage. Qu'elle n'a pas 14 ans. Combien de journées encore avant la Saint-Pierre-aux-Liens? Une quinzaine, un peu plus peut-être. Un peu plus ou pas un peu plus? La veille au soir de ce grand jour de la Saint-Pierre, elle va avoir 14 ans. Cela fait 11 ans maintenant qu'a tremblé la terre. Et je l'avais sevrée, je ne l'oublierai jamais, tout juste ce jour-là parmi tous ceux de l'année. Oui, j'avais mis de l'absinthe sur mon étain. J'étais assise au soleil sous la muraille du pigeonnier, et vous, madame, et monseigneur étiez allés à Mantoue. Ah, j'ai toute ma tête. Bon, je disais, quand elle eut rencontré l'absinthe sur le bout de mon étain et trouvé que c'était amer, oh la coquine! Il fallait la voir en colère qui rabouait le téton. Bien, secoue-toi, dit le pigeonnier. Pas nécessaire, je vous le jure qu'il me le dise 2 fois. Et depuis lors, 11 ans se sont passés. Elle savait déjà se promener toute seule, Sainte-Croix. Elle pouvait déjà, clopinant, se bourrer partout. La preuve, c'est que la veille, elle s'est allumée le front. Ah! Et mon pauvre mari, Dieu est son âme, il aimait la plaisanterie, la releva. Alors qu'il dit, c'est sur ma figure que tu tombes. Tu tomberas sur le dos quand tu auras plus d'esprit. Par Notre-Dame, la petite fripote s'arrête net de pleurer. Il lui répond, ah oui. Allons, passez là-dessus, tiens ta langue. Oui, madame. Pourtant, je ne peux m'empêcher de rire à l'idée qu'elle a cessé de pleurer. Il lui a dit oui, car je vous garantis qu'elle avait au fond une bosse aussi grosse qu'une couille de jeune coq.
Te sens-tu quelques inclinations pour le mariage? C'est un honneur auquel je ne rêve pas. Un honneur? Si je n'étais pas ta seule nourrice, je dirais que tu as bu la sagesse avec le lait. Eh bien, il faut y songer. De plus jeunes que toi, dames fort estimées ici à Vérone, sont des mères déjà. Et si je me trompe, je fus la vôtre à peu près à votre âge, où vous êtes encore fille. Mais en bref, le valeureux Paris vous voudrait pour femme. Qu'en dites-vous? Pourriez-vous aimer ce seigneur? Je verrai à l'aimer si voir incite à l'amour, mais sans que mes regards le percent plus fort que vous ne permettez à l'art qu'il est lent. Pour notre entrée, nous danserons quelques mesures et partirons. Passez-moi une torche. Sombre comme je suis, je porterai la lumière, vu que la cabriole ne me dit rien. Mais non, Roméo, vous danserez, il le faut. Vous êtes amoureux, prenez les ailes des rosses et lancez-vous plus haut que nos bons vulgaires. Je ressens bien trop les lancements de ces atteintes pour m'élancer sur ces ailes légères. Et bondé que je suis de valeur, je ne puis bondir plus haut que leur mort de tristesse. Je meurs sous la cape fardeau de mon amour. Oh, c'est plutôt lui qui portera le poids de votre amour. Et si vous mouriez en lui, et ce serait pressé trop fort, chose si tendre. L'amour, une chose tendre, c'est bien trop dur. C'est un art bien trop brutal, pénétrant, rugueux. S'il est dur avec vous, soyez à autant avec lui. Possédez-le. Pour ma part, qu'on me fournisse une étui pourrait fourrer mon visage. Un masque pour le masque, peu me chaud qu'un œil curieux comme emmener les dames. Voici les deux beaux gros sourcils qui rougiront pour moi. Oh, messieurs, soyez la bienvenue. Hein? Celles dont les pieds ne sont pas encore affligés de corps vont vous faire un petit tour de danse. Hein? Oh, mesdemoiselles, laquelle d'entre vous va se laisser refuser, hein? Que l'une fasse améliorer, et je donnerai ma parole qu'elle a des corps. Bon. Allons, bienvenue, messieurs, et allons, de la place, bon sang, de la place, mais jouez, musiciens, jouez. Cette dame là-bas qui enrichit la main de son cavalier. Comme elle enseigne aux torches à briller clair. Mon cœur a-t-il aimé avant aujourd'hui? J'aurais que non, mes yeux, vu qu'avant ce soir, vous n'aviez jamais vu la vraie beauté. Celui-ci, si j'en juge d'après sa voix, doit être un Montaigu. Ma rapière, petit, vrai, par le sang et l'honneur de ma race. Si je l'égorge sur place, je n'y verrai pas un péché. Qu'y a-t-il, mon neveu? Pourquoi t'embêtez-vous comme cela? Mon oncle, un Montaigu est ici parmi nous, un de nos ennemis, un traître qui se glisse ici par bravade pour dénigrer notre réception de ce soir. C'est le jeune Roméo, n'est-ce pas? Lui-même, le misérable Roméo. Allons, calme-toi, cher neveu. Laisse-le en paix. Il se conduit en parfait gentilhomme. Alors tu vas paraître aimable et faire chasser ces plis de ce front qui ne conviennent pas du tout à un soir de fête. Que si, puisqu'un pareil coquin est parmi nous autres, je ne le supporterai pas. Vous le supporterez. Quoi, mon petit monsieur? N'ai-je pas dit qu'il en soit ainsi?
C'est une honte! Allons, allons. Tu es un insolent! Ne le vois-tu pas? Et de ces manières-là, il pourrait t'en cuire, moi je te le dis! Tu veux me contrarier, voilà tout! Voilà. Mon Dieu, c'est le moment. Bravo, mes jolis cœurs! Bravo! Ah, je n'ai que blanc-bête! Y tiens-toi tranquille, car sinon... Plus de lumière, mon sang, plus de lumière! Ah! Ou sinon, je serais bien t'y contraindre, je te le dis! Allons, amusez-vous, mes jolis cœurs, amusez-vous! Cette patience obligée se heurte à mon ardente colère. Et le membre frémisse de ce combat. Je vais me retirer. Mais cette intrusion, qui maintenant leur semble inoffensive, tournera vite au fiel le plus amer. Si j'ai pu profaner de ma main indigne cette chasse bénie, voici ma douce pénitence. Mes lèvres sont toutes prêtes, de rougissants pèlerins, à guérir d'un baiser votre souffrance. Bon pèlerin, vous êtes trop cruel pour votre main qui n'a fait que montrer sa piété courtoise. Les mains des pèlerins touchent celles des saints, et leur baiser dévot ses paumes contre paumes. Saints et pèlerins ont aussi des lèvres. Oui, pèlerin, qu'il faut qu'ils gardent pour prier. Ô face, chère sainte, les lèvres comme les mains, elles qui prient, exaucent-les de peur que leur crainte ne devienne du désespoir. Les saints ne bougent pas, même s'ils exaucent les vœux. Eh bien, ne bouge pas, pendant que je recueille le fruit de mes prières et que mon péché s'efface de mes lèvres grâce au ciel. Il s'ensuit que ce sont mes lèvres qui portent le péché qu'elles vous ont pris. Le péché de mes lèvres? Oh, charmante façon de pousser à la faute. Rends-le-moi. Il y a de la religion dans vos baisers. Madame, votre mère aimerait beaucoup vous parler. Mais qui est sa mère? Par Notre-Dame, jeune homme, sa mère est la maîtresse de la maison. C'est une digne dame, si sage que vertueuse. Quant à moi, j'ai nourri sa fille à qui vous parliez. Et laissez-moi vous dire que celui qui l'attrapera aura aussi les gros sous. Elle? Une Capulet? Ô coûteuse créance, ma vie est au pouvoir de mon ennemi. Partons, nous avons eu meilleur. Oui, le surplus sera ma souffrance. Nourrice, viens ici. Quel est ce gentilhomme là-bas? Je n'en sais rien. Va demander son nom. S'il est marié, le tombeau va être mon lit de noces. Son nom est Roméo. C'est un Montaigu. C'est le seul fils de votre grand ennemi. Mon unique amour né de ma seule haine. Inconnu vu trop tôt, reconnu trop tard. Dois-je naître à l'amour par si grand prodige qu'il faille que je m'offre à mon ennemi? Ancien désir gît sur son lit de mort, et la jeune passion brûle dans l'hérité. La belle, pour laquelle un cœur voulait mourir, n'est plus rien comparé à la douce Juliette. Car Roméo aime à nouveau, il est aimé. Ces deux regards se sont sorcelés l'un l'autre. Mais lui croit ennemi,
la dame qui l'adore. Elle, à un âpre fer, vole la padane. Tenu pour ennemi, il ne peut la rejoindre pour murmurer ses vœux que forment les amants. Elle, non moins éprise, elle sait moins encore où rechercher l'objet de sa très neuve ardeur. Mais l'amour les soutient, le temps est leur complice. Ils modèrent leurs mots, immodérés, délices. Pourrais-je partir quand mon cœur reste ici? Ah, mort de terre obtuse que je suis. Retourne donc en arrière et retrouve ton centre. Oh, doucement. Quelle lumière brille à cette fenêtre? C'est là l'Orient, et Juliette en est le soleil. Oh, lève-toi, clair soleil, et tue la lune jalouse, qui est déjà malade et pâle, du chagrin de te voir tellement plus belle, toi sa servante. Ah, comme elle appuie sa joue, sa main sur sa joue. Que ne suis-je le gant de cette main pour pouvoir toucher cette joue? Hélas! Elle parle. Oh, parle encore, ange lumineux, car tu es aussi resplendissante au-dessus de moi dans la nuit que l'aile d'un messager du paradis. Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père, il refuse ton nom. Si tu ne veux pas, fais-moi simplement vœu d'amour. Je cesserai d'être une Capulet. Écouterai-je encore ou vais-je parler? C'est ce seul nom qui est ton ennemi. Toi, tu n'es pas un Montaigu. Sois quelque autre nom. Qu'est-ce que Montaigu? Ni la main, ni le pied, ni le bras, ni la face, ni rien d'autre en ce corps ou cet être d'homme. Qu'y a-t-il dans un nom? Ce qu'on appelle une rose? Avec tout autre nom, serait aussi suave, et Roméo, appelé autrement que Roméo, conserverait cette perfection qui m'est chère. Malgré la perte de ces syllabes, Roméo, défais-toi de ton nom, qui n'est rien de ton être, et en échange, prends-moi tout entière. Je veux te prendre au mot. Nomme-moi simplement amour et que ce soit comme un autre baptême. Jamais plus je ne serai Roméo. Qui es-tu qui, dans l'ombre de la nuit, trébuche ainsi sur mes pensées secrètes? Par aucun nom. Ô chère sainte, je ne saurais te le dire. Car je hais le mien d'être ton ennemi. Je le déchirerais si je n'avais pas écrit. Mes oreilles n'ont pas encore goûté de ta bouche. Sans mot encore, et pourtant j'en connais le son. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre. Ô belle jeune fille, si l'un et l'autre te déplaisent. Comment es-tu monté? Et pourquoi? Les murs de ces vergers sont hauts, durs à franchir, et ce lieu, ce serait ta mort quand tu es, si l'un de mes proches te découvrait. Sur les ailes légères de l'amour, j'ai volé par-dessus ces murs, car des clôtures de pierre ne sauraient l'arrêter. Ce qui lui est possible, l'amour l'ose et le fait. C'est pourquoi ce n'est pas ta famille qui me fait peur. Sur mon visage, je porte, tu le vois, le masque des ténèbres. Sinon, l'idée que tu m'as entendue cette nuit empourprerait mes joues de jeune fille. Que j'aimerais être convenable, que j'aimerais ce que j'ai dit, le détruire. Mais adieu mes bonnes manières. M'aimes-tu? Je sais bien que tu diras oui. Et je te croirai sur parole, mais si tu jures, tu peux parjurer. Et des parjures, on dit que Roméo, on dit que Jupiter se moque. Roméo, si tu m'aimes, proclame-le de cœur bien sincère. Ou si tu m'as trouvé trop aisément séduite, je me ferai dure et coquette, et je dirai non. Mais pour que tu me courtises, car autrement, j'en serai incapable. Bon Montaigu, je suis bien trop éprise. Et c'est pourquoi tu peux trouver ma conduite légère. Mais crois-moi, en me nomme, je suis bien plus fidèle que d'autres qui plus brisés. Ça me paraît froid. Je l'aurais tenté, je l'avoue, si tu n'avais découvert à mon insu mon aveu passionné d'amour. Aussi, pardonne-moi, sans attribuer à mon âme frivole l'abandon qu'a découvert cette nuit trop sombre. Bonne nuit. Ce beau jour d'amour, s'il mûrit, deviendra peut-être une fleur lors de notre prochaine rencontre. Que ce doux repos qui règne en moi descende dans ton cœur. Vas-tu te laisser si insatisfait? Quelle satisfaction pourrais-tu avoir cette nuit? L'échange de nos vœux de fidèle amour. Mais je te l'ai faire bien avant ta requête.
mais j'aimerais avoir une opinion longtemps. J'entends du bruit. Nourris si je viens. Sois fidèle et attends. Oh nuit bénie, bénie. J'ai peur, puisqu'il fait nuit, que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop flatteur délicieusement pour être vrai. De mon cher Roméo et bonne nuit cette fois. Si l'élan de ton amour est conforme à l'honneur et le dessein du mariage, écris-moi demain par le biais de quelqu'un que je t'enverrai. Où et quand tu entends qu'on célèbre le rite. Et alors, je mettrai à tes pieds mon destin et je te suivrai, mon maître et seigneur, d'un bout à l'autre du monde. Madame! Me voici, me voici. Mais si tu prévois des choses infidèles, je te prie. Madame! Tout de suite, je viens de cesser tes instances et de me laisser seul dans mon chagrin. Demain, je t'enverrai quelqu'un. C'est séparé si doux que je te dirai bonne nuit toute la nuit. Que le sommeil descende dans tes yeux et la paix dans ton sein, et que ne suis-je le sommeil et la paix pour jouir d'un si doux repos. Je m'en vais tout droit à la cellule de ma sainte confidente pour lui demander aide et lui dire tout mon bonheur. Dans la corolle naissante de cette fragile fleur, le poison trouve son gîte et le médecin ses pouvoirs. Car si on la respire, elle donnera le bien-être à tout le corps. Tandis que, consommée, elle éteint tous nos sens par la voix du cœur. Ainsi, deux rois ennemis sont face à face, dans l'homme autant que la plante. L'un, c'est la gloire, l'autre, l'instinct rebelle. Et quand prévaut le mal, le cancre de la mort a vite dévoré la plante que nous sommes. Bonjour ma mère. Bénédicité. Quelle voix matinale si gracieusement me salue. Mon jeune fils, c'est un signe d'esprit troublé que d'avoir dit si tôt adieu à sa chambre. Le souci veille dans les yeux des hommes d'âge, et là où il se loge, le sommeil ne doit pas venir. Mais lorsque la jeunesse, corps intact, au cerveau sans ténèbres et en ses membres, rien ne règne et ne doit régner que la beauté du sommeil. Aussi vais-je conclure de ta venue matinale que tu es travaillé par quelques tracas. En moins, et c'est pas je juste, que notre Roméo n'ait dépêché ses billes. C'est cela qui est vrai. Mais mon repos n'en a été que plus doux. Dieu pardonne nos pécheurs. Es-tu avec Rosaline? Avec Rosaline? Oh, certes non, ma mère. J'ai oublié ce nom et les mots que ce nom apporte. Voilà bien, mon bon fils. Mais dans ce cas, que tu viens d'être? Sache tout simplement que le grand amour de mon cœur s'est porté sur l'esquisse fille du riche Capulet. Et comme le mien est en elle, le sien est en moi, et tout en est scellé, sauf ce qu'il convient que tu scelles par le sacrement du mariage. Où, quand et comment nous nous sommes rencontrés, aimés et liés, je te le dirai en chemin. Mais je t'en prie, consens à nous marier aujourd'hui même. Grand Saint-Laurent, c'est une autre métamorphose. Rosaline, que tu aimais si fort, si vite délaissée. L'amour des jeunes gens n'était donc pas au cœur, mais dans les yeux. Jésus-Marie, quelle saumure de larmes a délavé tes joues jaunâtres pour Rosaline? Je t'en prie, ne me gronde pas. Celle-ci me rend grâce et amour pour amour, quand l'autre n'en faisait rien. Oh, elle savait que ton amour restait sans couplet, sans avoir appris à le lire. Mais bon, viens, jeune inconstant, donc viens avec moi. J'ai mes raisons pour t'apporter mon aide. Si que cette union fait bien d'abord l'effet béni. Cet amour qui déferait les rancœurs vous venez. Bien, j'ai besoin que l'on fasse vite. Tout doux et prudemment, qui court trop vite trébuche.
peut-il être, ce Roméo? Il n'est pas rentré cette nuit? Pas chez son père, j'ai parlé à son domestique. Tybalt, le parent du vieux Capulet, lui a écrit chez son père. Mais qu'est-il donc, ce Tybalt? Plus que le roi des Jeux, je vous le garantis. Tybalt, le maître des cérémonies du point d'honneur. Il se bat comme on chante de la musique notée, en observant la mesure, les intervalles, les rythmes. Et il s'arrête pour la plus infime des quarts de pause. 1, 2, et à 3! Vous l'avez dans votre giron. Le duelliste des duellistes, le boucher des boutons de soie, le gentilhomme de la cuvée pour les cuvées de tous les prétextes à se battre, qu'ils soient majeurs, mais surtout mineurs. Ah, l'immortel Passado, le punto renverso, le haï. Le quoi? La peste soit de tous ces burlesques et incroyables, et de leurs aiséments, et de leur air affecté, et de leur prétention à nous enseigner le bon ton. Ah ben Jésus,